sih. Baiklah, keren Bang. Iya dong. Kalau orang sini bilang paling enak makan durian, beli durian di Pondok Aren. Tuan Raja Muda Bang Rizky emang udah keren. Kerennya Bang Rizky mirip Aldebaran. Di kampung Bang Rizky lain lagi. Apaan? Minum sekuteng di dalam mikrolet. Artinya? Bang Rizky ganteng kayak Ustadz Tomet. Wah, bisa drama dong. Bisa, sama, bisa. Oh, sekarang gini aja deh Bang deh. Dari kecil digendong-gendong, udah gede pakai sendal rompe. Tuan Raja Muda Bang Rizky datang berbondong-bondong, emang dari mana mau kemana, mau nyariin siapa? Itu dia Bang. Kenapa? Muter-muter naik kuda, jalannya melingkar menuju istana. Iya. Saya sama rombongan bawa calon Tuan Raja Muda. Mau ngapain? Mau nembang tanya. Nanya apa? Apa yang nggak salah jadi calon pengantin perempuannya, oh Eka namanya. Nah, ikan gabus, ikan rawe di burung dia banyak lubangnya. Bagus abang nanya. Kenapa? Kok Eka di sini nyak babenya siapa namanya? Orang tuanya. Iya. Nama ibunya Eka siapa? Bang, Kenapa? Bang Rizky orangnya ganteng gede, cuman sayang suaranya kecil kayak burung emprit. Biar dikit ah. Bu Atik. Bu Atik. Enak tuh kalau pakai baju batik dari kalungnya, kalungnya. Oh, Bu Atik. Bapaknya? Bapaknya Pak Ardi. Pak Ardi. Bang, Bu Atik yang mana Bang? Nih. Bu Atik cakepnya kayak artis. Waduh.